Iga are koragora abanto babwate obokong'u bw'amarwaire, abanto babwate obokong'u bw'emechando gete yabere omochie oyio, ekero kere abanto bande bakona koiborwa bande baiborwa bare eng'encho gete, abanto bande baiborwa babwate emetwe maguruma, abande baiborwa batang'anetie amagoro, abande baiborwa amaino akoturerete igoro, gose nkobayana goaka omochie gete rioka, kai nki eke kiabeire aa? Nabo bare gochia baboria ng'aki togokora, gose omonto ama amache omonto orirwe na amache, gose omonto amache airire amache aria abwate amarimo, roche buna egucha. Na abanto barure ng'aki bono abanto baito bono korwa na ama nki eke gose gekabeire gekabekire aa, bono ekero aragoire, nario bagochia korigia omoriori, acha korusia ebite bibekire ase gete, omoriori. Igo tokwana omoragori na omoriori nabanto babere Ee, bare tofauti kabisa na omorogi. Aa bono oborogi bore, oborogi nabo bogosoa iga iga, ribetu, endamwamu, noyo ere igaa, na ogokana tankoraa, gosaba kwa enchera ya igoro. Nonya na omoyio kare kogenda ase akogenda, nere timanyeti rende onye bare gosaba chipikiri emeika eye emebe, nabo akogenda nere ase akogenda, aye na riso riaye na ng'ombe chia abande kakogenda, agende gochiosa rende. Nabo akogenda kabisa igo oteba ng'a, naki ekero abanto ekero bare kogenda nonya na gochi gochia egiosi, Sokoro. ba bagotebia mokungu, Sokoro. Ekero omokungu akonywera amate, tori gochia. Sokoro. Oo. Indi oboragori bwa ng'ai bware Obware gokorerwa omochie bw'omoragori, tari Omochie ande bw'omoragori. onsi. Motwe akoenda egetutu, tari naende ande onsi igo, motegete norare ase gete iga gose na omachegechege, nabo orabe omotegete iga ore nore na omo nonye na omororori ase gete iga, baas, abanto bekanya ororo bono, nonye na omobira ona, nabo bare goikaransa omotwe oywo omobira ona, bono abwo nabo begenete ng'a nonye na omoika omuya enkoro noyo erabwesibane.